Mama, bamba umbhobho unikele umama nangumama wami. Ngifuna ukubusisa yezo. Uhlala pho nje, mama? KwaNongoma, baba. Usuka Where do you khona? live? Yebo, baba. Usuka khona? Yebo, From emaphopho. Ku-ward 10. Umshumeli Makhobo, uManhlebela. Abembiza ngocilongo kodwa akasekho. Usuka le ngasenyokeni? Yebo, baba. Bangishiye lapha bakugcotshwa bonyazi. Nabazukulu bami bakaphakamani. Sokuneminyaka, baba. Kubhidlika ngisho umuzi wonke. Ama-social worker bavuma. Ayabaleka athi yamsaba umeke. Kwaxoshwa nemeya yami eyayingisizile, baba uNdabandaba. Yathi izomsolve yaya eThekwini yayosiza ihlupheki. Akho muntu nje kwamasipala. Uma bengibona, baba, bayabaleka. Bayabaleka. uNkulunkulu Manje ukhona, unyazi mama. lwezulu utheke angize kumshumeli walo uxaba uzongisiza. Kahle wena. Uthunyelwe lapha Amen, ubaba. Ubaba. Unyazi lwezulu. Unyazi lwezulu athi lusenyokeni noMisuzulu indodana kabhuti wami. Lwathini unyazi? Bathi yena hamba kumgcotshwa wami uxaba eGoli mntanami uyena ozokusiza akulandele zonke lezi Niyayizwa zinto. indaba? You hear that? Ngibonile-ke, baba, uma ngilele la ngolwesine ngavuka ekhaya kukhona amakhalavani kutshenile, baba. Ngathi kukhona amakhalavani sokuyakhiwa nje ekhaya kumanje. Akho ngisho indlu yokulala ingane zami angazi zizolalaphi. Ngawe, baba, wena wedwa enganikwa wena unyazi lwezulu lathi uzongisiza kukho konke. Mama, uNkulunkulu ukhona, yezwa. Amen. God is Ukhona there. yena, Ngicela ukuthi namhlanje ungahambi ngakubonanga ya. Uzahamba nini la? When are you going to leave? Hamba umsombuluko, baba. Oh, ngizokubona namhlanje. Nkosi khona. God is there. Namhlanje. Nkosi kubusisa. God bless you.